weva kokha muweve mtsogoleri wa dziko lino mpere mwanse kuima kuti aona president ndizoona ndiponso tikayima pamalopo mapeza kuti pasonkhana ndithu khwimbi la wanthu kusonyeza kuti anthube ali ndi chidwi kuti amve kuti mtsogoleri wa dziko lino amenenso ndi mtsogoleri wa chipani cha Malawi Congress wabweretsera zotani kuchoka pano nachola president akhala kowera kuti tikachoka tulu pa nachola pano tilowera kwa Matapira tikakachoka kwa Matapira kumeneko tikafikanso ku Nkhoma mission tikakachoka pamenepo tikafika ku Chigodi Trading Center kenaka akamalizira pa Kamphata Trading Center chabwino kwambiri timakamba kuti akumafotokozera anthu za manifesto yawo president zina mwa zimene otolapo ngati nzanga Miriam ndi zotani zimene akukamba kwambiri tsiku la lero chomwe ndatola akukamba kuti akufuna masomphenya awo ndionena kuti dziko la Malawi lisadzakhale lapa umphawi ngati imene lili mpakana kalekale masomphenya awo akufuna kuti anthu adzipesa ndalama pa iwo okha zikatinakamba koyambirira mucha ndizoona akuti pali masomphenya ku 10-10 challenge 10-10 challenge apereka 10 miliyoni kwa ochita business kuluzikulu 10 iso kunena kuti 10,000 kusonyeza zokuti ndalama zijaka zichulukitsa anthu sangakhale pa umphawi business ang'onoang'ono apatsa ma 1 miliyoni kuti nawonso azipanga ma business kuti atukule miyoyo yawo akukambanso akutsindika nkhani imeneyi yopereka 500,000 kwa mwana amene wabadwa kumene osati ndalamayo ndamva kuti anthu ena akuti koma ndiye tibereke ana kuti titandire ndalama iyayi sizotero mwana akabadwa ameneyo alowa mu account wa tsogolo account akalowa mu tsogolo account muja ndalama zijaboma lidzisunga adzazipeza ndalama zaka 18 kusonyeza kuti mwana wa zaka 18 sadzafikira kukhala pa umphawi ngati afuna ulipira maphunziro asalipira ndi ndalama imeneyi ngati afuna kupanga business wa mamillionaires mbado wa anthu amene adzakhale ochita sakufuna kuti chifukwa kulemera kumayambira kuno mwana kumapita mwanayo ndiye zomwe akukamba zonena kuti ndikunkhozekera mwana kutsogolo account lufuna kuti lidzakhale ndi achinyamata ndiye kuti 18 years from now adzakhala kuti ndi achinyamata amene ali odzilalira pachuma odziyimira paokha ochita mabizinesi komanso mwina maphunziro abwino tathokoza kwambiri ameneyo ntolankhani wathu Miriam Galiza amene nayo limodzi pano pa National Trading Center mweta president a dziko lino akupitirira betu chisa misonkhano yoyimayima mboma la Lilongwe malo osiyanasiyana nde mukuona chithunzi pamene usatira pa MBC TV pakanema ameneyu ndi video galimoto za president kufika tu pano pa National Trading Center komanso pamene usatira pa MBC Radio 1 ayi awa ndi malo achitatu mweta president Dr. Chakwera afika a president alimodzi tu ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera kamene tu aina ulimodzi pa ulendo umene ukuchita misonkhano yoyimayima kuamema wanthu kuti akavotera president achipani cha MCP akavotera aphungu wa chipani cha MCP akavoteranso makansala a chipani cha MCP ndiye president amati akafika pamalopa chimwendo banda omwe ndi mlembi wamkulu wa chipani cha MCP akumafotokozeratu anthu makamakazi aphungu amene kuyimira deralo kansala amene kuyimira deralo komanso ndithu wadziwitsa anthu kuti akuyenera kuti akavotere mtsogoleri wa chipani cha MCP kenaka amakhazi ankhulo zochepa kena kumene amakhala kuwapatsira president kuti alankhule ndiye posachedwapa president akhaitu akukwera galimoto ya mpanadengatu yomwe ili pomwepa pamalo amenewa ansonkhano umene woyimayima msonkhano mochitikatu pano pa National Trading Center wonatu mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera akwera kale pa galimoto imene yampanadenga president amakuyenera chanza ndi akuluakulu osiyanasiyana amenenso afika pano pala anthu ochuluka kwambiri amene ali pano president afika pano kuyimika manja mwamba wachita wevu anthu amene ali pano pa National Trading Center ndi apa ndikupekeni m'manja mwa Deus Gumba omwetu ndi Director of Services pa misonkhano yoyimayima imeneyi Bwana President komanso mayi wathu wafuko takulandirani malo ano bwana mkaona kuno muona kuti kuli minda yochuluka koma wina aliyense kuno wabwera pano kuti akuoneni kuno kwa mwana wanu Minister of Homeland Security Honorable Ezekiel Chingoma amene ali pano. Your Excellency, anthu awa amakukondani kwambiri anthu awa chikondi chawo pa inu amachita unena wauza Chingoma sitilola bwana adutse pano sitilola bwana adutse pano mpaka nati waone ni maso ndi angati mmakonda Chakwera yapa ndi angati mamkonda mwana wanu Chingoma yapa manja mwa Chingoma manja mwa Chingoma manja mwa Chingoma bwana ine anthu awa ndingwakumbutsa tamverani anthu okondedwa inu President uja usintha dziko kuti lichite bwino ndi amene Chakwera munamsankha ndinu President amene wamba kumanga misewu mtauni
kena kwa ichibwera kuno kumudzi ndi amene president uja akugula foja pa mtengo wabwino uja. President wake ndi uti kodi? Amene president akugula soya pa mtengo wabwino uja. President wake ndi uti kodi? Amene zabwino zimenezo zofunika kuti zipitirire. Koma Chakwera kuti agwire ntchito yabwino kumudzi amakhalanso ndi anyamata. Ndi mnyamata wathu kuno ndi Ezekere Ching'oma. Tilandireni kuno bwana mchindalendale. Zikomo kwambiri Honorable Ching'oma. Kwacha. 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 Chakwera. Awinanso. Chakwera. Chakwera. Ife tonse tikavota. Ife tonse tikatani. Ife tonse. Ife tonse. Onkonda Chakwera akweze dzanja. Malu a Chakwera, malu a Chakwera, malu a Chakwera, malu a Chakwera, malu a Chakwera. P. Poyamba ndipereke ulemu kwa bwana president amene chakukomerani kummawa kuno kufika malo ano muyenda masenta angapo koma chakukomerani kuti mutidutsire kumudzi kwathu kuno. Bwana president mulandire ulemu. Komanso ulemu wina upite kwa mayi wathu, mayi wafuko, mayi Monica Chakwera. Mwatilemekeza kupezeka malo ano. Mayi mulandire ulemu wanu. Bwana Secretary General a chipani chathu chokondedwa cha Malawi Congress Party, Honorable Richard Chimwendo Banda, mulandire ulemu wanu mmawa uno. Bwana RC komanso tonse aku National Executive Committee, tonse aku region, komanso aku district, aku constituency, ogwira ntchito za boma, amayi ndi abambo, tonse tilandire ulemu wathu. Bwana president, ineyo mawu anga mmawa uno ndochepa kutengera kuti mukachoka pano mupita kwa Matapira, mukachoka kwa Matapira mupita ku Nkhoma, mukachoka ku Nkhoma mupita ku Kamphata, muli ndi tsiku lalitali. Bwana president, muli kuno ndi kummawa kwa Lilongwe East constituency. Koma ndimafuna ndikambe kanthu aka kunena kuti malingana ndi kudulanso kwatsopano kwa maconstituency, ndiye kuti dera limeneli linali la Honorable Kayima Panjira andipatsira aphatikiza ndi kuja kwa Chimbalanga kucho ku Malindi. Bwana, panali plani yokuti mukachoka pano mupita kucho. Ndiye akuluakulu amene amakoza msonkhano unauza kuti maconstituencywa akuphatikizika kumene. Mundilole kuti timu ya kucho ibwereso pati kodi ibwere pomwepa anthu azidziwana. Koma monga mukudziwa kwathu kuno kuchoka pano kafika ku Milungu ndiye kuti mwina ndi 60 kilometers or thereabout. Fatima lowa apa kukazungulira kumakhanga tupita kwa Chimwendo. Moti ndi ukamba muno mukamanyamuka uku anthu muzikumana nawo, anthu ameneyo mudziwe kuti akubwera pano. Moti ndimafuna ndipemphe kuti maconstituency ngati athuwa misonkhano ya mmawa izitivuta. Anthuwa afika koma amayenekera kuti mmene afikira akhale times 1000. Chifukwa ndikunena pano olo mbali inoyo imene adandipatsako Akayima Panjira. Munthu kuti achoke kumbununu 40 kilometers mlilongwe uku kudzafika pano. Zikusiyana maconstituency ano ndi maconstituency antown. Komano iyo ili apo Bwana president, ndimafuna ndikuwuzeni ichi kunena kuti kuno ndikongodutsa mwamwambo.
moti ndikupempheni kuti osatiso apa muthe 2 hours nzachita izi ayi bwana kuno mudutsa mwamwambo. Chimene tiwauze wanthu yawa nchonena kuti pa 16 September adzadzuke akavote. Fundo ikhale imeneyo. Akudziwa iwowa kuti kuchokera 1994 Lilongwe ino sichita zina. Kuchokera 1994 chimene chimangotivuna nchakuti mu nthawi yonse yamatipate Lilongwe yalekereredwa. Kufika mtsiku la lero bwana president awa akudziwa kuti pali tsibweni apa. Akudziwa kuti zaka 5 izi ngaseuka mamenya penate mesa umachalira kodi. Akudziwa awa kuti kuchokera ukurobo amapita uku muonjezera pa zimene mwayamba kalezi. Anthu awa bwana president sakufuna malonda ambuyawo. Ena aja ochitira malonda ambuyawo. Malonda amphaka. Malonda onyamulira msaka ku Lilongwe ife ayi. Ayi wagona ku Page House. Ayi wadwala koma muvotereni kuno ayi. Bwana anthu amenewa ali Lilongwewa nambala yawo yokwana 1,200,000 chakuti tingoti 1,300,000. Magogo muli pano ndikufuna ndikupempheni kunena kuti pa 16 September kummawa tavota mizimu ikatuluke mudzi. Tumvana kodi? Mudzi. Kuno ku Lilongwe chimene tikufuna ngati pali mpikisano tizipikisana ndife ma MP osati president ayi. Tumvana kodi? Kaya pano mwafika a independent vote anu ndani kodi? Chakwera. Kaya ndinu achipani muli pambuyo pa ching'oma vote anu ndani kodi? Ndodziwa ku independent mkozokhalako awiri kwathu ku 100 koma pa Chakwera apa tisasiyana. Akulu nkhondo ili chaka chino ine ndifuna nkambe pano setiso mozungulirayi. Si nkhondo ya fundo asakunamizeni. Kuli nkhondo yakokera kwako chaka chino. Musaganize mpang'onong'ono pomwe kuti kuli nkhondo ya fundo kapena kuti kuli nkhondo yoti tikamkankha atife tidzakozapa bodza. Nkhondo ili chaka chino akulu aja olo munthu wauja awauze kuti ine apa wawatu apa uyenda kunuka nikatu omuze kuti ayi iweyo tifuna yankhalapo ife kuti tiziba. Nkhondo ili chaka chino ndikokera kwako. Ndiye ifeyo ngati Lilongwe, ifeyo ngati kummawa kwa Lilongwe mpira uli ndife. Vote yonse tupanga iti kodi? Nkhani nja kuti pa 16 mafumu muli pano mudzi wonse tizikayang'ana njala. Nonse a independent tizasemphana ku MP ku koma pa president izikhala 100.
Bwana President, kuno kumako Lilongwe tili ndi zambiri zokuti tikupatsani Okutoba. Sitingamangambe pano kuti ayayi Okutoba bwana ukachita kukhala pasi 1-on-1 pepala ili chifukwa Lilongwe kuchokera 1994 kufika lero omayika kumbali tili ndi listi yontamba utchula pano nkhozi utchula listi 100 chakuti koma anthu oziti wayiwala pajama kuli njala, kuli miseuyi, kuli masukulu, kuli madzi. Koma kuchokera 1994 kwathu kuno tasalidwa. Nde bwana kuchokera Okutoba kumapita uku mukadzaona kuti tamba ukuvutitsani kwambiri bwana mungokhala lede. Kuno tasalidwa. Komatu akuluakulu boma siturani kodi voti yapa 16 September asakunamizeni kuti wacha arinya fundo bodza kuli voti yakokera kwako wena umatero kuti akafunulo zamako umasankha wambiri nangati ayayo mayanga siyawo komawa zidatero magoma wena soma lero akumphika kwa khala wako sujira mantha opempha katumvana nde mafuna so nkupemphera anthu mabwera pano fundo ngati izizi tikauzana tizizitenga nkukauza kwa anthu aja amene sadabwere pano kuti kukauza kutengera kuti bwana muli ndi ulendo wautali mu tsiku la lero voti iyi osakhala nayo nkhawa ingokhalapa kuti anthu awa adzadzuke osewa akavote pamenepo ndeti palimbikire chifukwa mzaka zonsezi anthu amatibera muone mnthawi manager amalembetsa 700 atadziwa kuti ulendono sanga wabere alembetsa 1.3 anthu awa atalimbikitse akadzuke akavote bwana kutengera kuti muli ndi ulendo wautali ineyo ndilero kuti kuno kumako Lilongwe takulandirani muyankhule momasuka muyankhule modziwa kuti voti iyi bwana ndi voti yanu ndi mawu amenewa ineyo ndilero kuti bwana zikomo kwambiri taombelani mmanja ching'oma taombelani mmanja ukonda chipani mnyamata uyu tiyambireni sadatulukeko chipani cha Kongeresi mnyamata uyu ndi cheni pakalanka udzu umaoneka obiriwira ukakhala kutali pawiri sipatani kodi sipauluzika mwala wenda mati nkupempeni mwanayi msamtaye mgwireni mwanayi akamabwera wenawo kamverani fundo zawo koma mwanayi msamtani uyu msamtaye mphanje siwobwerezayi khalani pansi kambiranani kuti dera lino lipite pachani kodi patsogolo tufuna uniform president Congress MP Congress kansala Congress mukatero chitukuko chimayenda mosatani kodi mosavuta izi zomagawanazi yayi ni nyasi zimaononga koma pachakwera tagwirizana nimati nkuzeni aching'oma mukambaza Lilongwe ife tuchokera kumpoto kukalonga kulumpi kumzimba tinali kunkhotakota dziko lonse la Malawi lagwirizana president amene amati akati achite chitukuko kumsanje chuchitika chitukuko kuzomba chuchitika chitukuko kumangochi chuchitika kukalonga kulilongwe kudowa paliponse president Dr. Lazarus Makafe Chakwera alibe tsankho alibe zoti ine ndine mchewa amagwira ndi wina aliyense bwana moyo umenewo ndi umene anthu akukonderani mkaona wanthu paliponse adzala akudzala facha chikondi chanu enawo amachedwa ma president amtundu umodzi pamene inu ndi president wa dziko lonse la Malawi modi wina aliyense kandani akungoti Chakwera imweyo bwana mati ndiwakumbutsa anthu awo ichi muchiona apa ichi nkhope ya Chakwera njosowa ndiyambe ndinu amene mmagwa ulesi kuti mudalembetsa
ndiye simukuchiona chovotera chanu. Ngati unalembetsa iweyo ndiye sukuchiona tsiku limenelo usagwe mphayi. Iweyo dzina lako lili kuti kumeneko. Nyamuka pita mmawa 6 koloko akatsekula 6. Ikamati 6 wafika kale pa mzere. Ukachula dzina lako akupatsa chovotera choyamba cha president. Pali wanthu ambiri amene akupikisana, koma wathu amene tifuna apitirize zitukuko zokhazikika, amene tifuna tisamale, namatigula fodya pa mtengo wabwino, namatigula soya pa mtengo wabwino, wathu ndi Chakwera. Nkhope yake yosasowa mwayiona nkhope iyi. Ena amakwiya akuti ndiunena kuti Chakwera ngokongola, ndiunama ndiunena zona. Chabwino wanu yonso ngokongola koma sitikamvotera. Nanga sikuti mitima yanu ikhale pansi. Akuti achimwendo bwanji muti Chakwera yekha ndokongola. Ine nkakambeza wena, ine nukambaza nda chizindo chake ntambala cha. Alipo samudziwa tambalapa. Amatitsutsa mawu kachandinda. Kapita nukumunda amatitsutsa ndinda. Kapita ku business amatitsutsa ndinda. Tera alipo samudziwa tambalapa. Aliyesa tambalama mutani kodi. Kumapetoku kuli kabokosi. Ngati umadzulemba ukachonga mmenemu chongu kasakatuluke kameneko. Koma ngati umanjenjemera olofuna udinda akakupatsa inki. Mmenemu ukangoti dindu. Koma iwe ngati sunga werenge dzina loti alemba Chakwera, ukangoyang'ana mulaini mmene muli tambala wachani kodi? Wako. Ukatero nkhani ata ukapitanso pa MP apa pali ching'oma apa tambala wacha kabokosi chimodzimodzi. Kansalanso apa pali tambala wachani? Kodi kansala kuno dzina ndinda? Chiudzu. Nayenso chiudzu chimodzimodzi. Koma nkhani njokuti voti atsekula 6 koloko atseka 4 koloko. Ndiye 4 koloko ya mwezi wa Seputembala dzuwa lidzakhala lili apo. Ndiye nanu mmayendera dzuwa. Mmati tikavota chidzulo mukapeza akutsekerani. Gemu yokavota mama wa 5 koloko tafika kale. Pophanyani siliyang'ana chani kodi nkhope. Ulendo uno tonse tagwirizana. Chitukuko chipitirire, zopha abino zisabwereso mdziko. Zomazuza wanthu kumapha 21 kumzuzu zisataniso zimene zija. Tufuna nyumba za polisi, tufuna misewu, tufuna kugwidwa mbewu pa mtengo wabwino, tufuna zabwino zimene Chakwera akuchita. Bwana tipatseni moni mawa uno. Zikomo kwambiri, Your Excellency. Zikomo. Kwacha. Ngati ungakhulupirire kuti kuno vachirugawa koma kongeresi vana palukayikiranso ngati zikomo ching'oma kuno kwanu inu akuluakulu achipani achimwendo ndi anzanu nduna zonse muli pano. Mulandire ulemu agrupu athu, mulandire ulemu mafumu onse muli pano. Ine ndi mayi takhala okondwa kwambiri kuti tikhoza kuyima pano masana ngati wano. Akuti nangasi ndi msonkhano woyimayima. Ndiye kuti sitikhala pansi ngakhale kumadzi anabwera sitionera. Komabe mudziwe ichi. Padzana anthuni takupemphani kuti pitani mkalembetse mdakalembetsadi. Tere nkuthokozeni. Zikomo kwa basi. Kulembetsa nkanthu kena koma ukavota nkanthu kenanso. Ndiye olonena kuti ayi tonse tikatere owina yayi koma ukavota. Chifukwa ovuwerenga mavoti ndiye kuno kuhoma silifuna chibwanayi. Tufuna kuti mavoti wathu iliyonse ikawerengedwe manambala nkankhani tidalembetsa ambirimbiri wosakakhala pakhomo kavoteni. Vati tikavota ndiye kuti tilutsimikiza kuti zimene tayamba kale kuchita zipitirire. Kupereka chakudya, kuonetsetsa kuti achinyamata wathu ali nzochita pakumapatsa ngongole, komanso kuonetsetsa kuti azimayi asatsale kumbuyo. Tikamapereka ndalama ngakheza mtukula pakhomo tionjezere mitengo ya zolima ikhale yabwino. Amandiuza dzanali
akufodya kuti chaka chino wagula fodya kusiyana ndi zaka zonse kumbuyoku. Chaka chino ulimi wena tamangutaya ku Zambia ku Mosambiki mukafunse mukaona kuti mitengo nchimodzimodzi, kuti inu musamalidwe. Sikuti ife tuchita zachibwana mumakambani anthu ogula fodya kapena ogula soya kuti mbewu zanu zikuthandizireni. Wena atu afuna azingogula ndani, nkumanena kuti chuma sichiyenda bwino mitengo ikakula ya zolima, kufuna kuti wolimayo mlimiyo aziponderezedwa nthawi zonse. Tapeza kale njira zokozera chuma cha dziko, osati kuti tizipanikiza anthu amene akudyetsa Malawi kuti uyu wogula ndi akondwere koma wogulitsa misozi chonchi yaye. Tifuna dziko lakuti kumidzi anthuso atukuke. Tikugwirizana bana? Chifukwa chake ngati mwaona zitukuko zathu ndi maziko athu ni wolimba. Mukafuna manga nyumba yolimba umayikaso maziko olimba. Nyumba zosanjikizana mkaona mtauni muja amakumba pansi kuti palowe kwambiri ayike maziko kuti adzasunge chinyumba cholimba chooneka chautalikacho. Nchifukwa chake maziko wena zina zimetayala mzaka 5 izi sizidaonekere poyera chifukwa sizidziwika yaye. Monga muja ubyalira mtengo wa zipatso sikuti umadya zipatso zake mmamwa ake pamafunika kupirira, pamafunika kuthirira, pamafunika kukonzekera bwinobwino. Nchifukwa chake ino nikuyamikeni nonse chifukwa cha mtima wanu wopirira. Mavuto ngakhale kale ndi khalakale tere ngati matenda wena amakhala ngati matenda amgonagona. Chifukwa kuno kwathu kudalekereredwa, koma lero mtati mpite mtaunimo mkaona kuti si tauni yomwe ije imadziwika dzana ni tauni ya Nyowani. Tsano tufuna kuti tikamachoka mtauni umachita tungati muja utayira mwala padziwe, ukaponya pakati padziwe ndiye kuti mafunde waja amapita tsopano mofalikira mbali. Umayambira palikulu konza kuti tsopano tipite mmidzi tizipirira kakonza. Tumvana kodi? Atere pano nkukayikitsanso kuti mkavotera ndani? Voti ya Chakwera mwaniona? Mwaniona ndi? Ngankhope chiso chimene chichikasoweka ndino angati mkavota pa 16 mwezi wa Mawawu tusikalekale mwezi wa Mawawu. Tiye tivomerezane, tiye tikhale mchivano cha mamvu. Zinthuzi zikonzeka, ulira kumangokhala usiku koma chimwemwe chimabwera mmamawa. Tamvana bati? Ambuye akudalitseni nonse zikomo. Dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kumalizira kulankhula pano pa Electoral Trading Center pomwe tapitiriza kuchita misonkhano yoyimayima mboma limene la Lilongwe kuwamema anthu kuti akavotera president iweni komanso tu aphungu a chipani cha MCP ndinso kansala wa chipani cha MCP. Choncho a president akupitirirabe apa kuloweratu kwa Matapira Trading Center palendo tu misonkhano yoyimayima. Muli ndine Mayeso Chikhadzula tilandireni ku Blantyre.